Ekdom nomu. Good morning, Mising Réngam channel sopé moné sor bili kumríksudung. Silo ngo supak morning 5:30 dung. Odokké sé ngolu bolo Jonai gídung ngo aro ko ektangko. Actually ngo so direct mane bolo panao malang, Mising ao ma ríksukol gídung. Odokké meeting ém sin kai ngolu. Meeting kanggela appíngém no dekhai pamna manu, no kabi kelangka. Élé gari dung baru, gari élé sin dekhai bidung. Thank you. Bor ríksulangku baru dei, ngo dekhai dil gíye no. So supak ngolu Karmi pítakbong, Karmi so supak ticket kati parak bolok gudam laganga. Odokkeila ngolu so ticket kati gela no appíng dekhai pamadu. Ha, ngolu okay manager. Driver. Driver dada bí. Ngolu ayo gupo baru. So appíng ticket kati pamna dung. Time sé supak 6:30. Okay, katel lutukan kan. Kumríksulai takam. Supak gílenna daksé ekdom 7ta baji kangku, ekdom sikura, tothapi dong ekdom gloves gloves ekdom gal gitu. Odokké sé, tate dekhai bidung sé jega sém. Wah. Bangun ané koto sé. Kosto kosto la. Tani sé rokhi lunga. Ya, okko don nama? Biscuit, apin aingé, apong. Opa apin na, opa kamane? Puri don, puri don. Nabo, apin, oi. Iya, iya. Puri bonai mang. Kolo. Anda, anda dong. Ini sama anda, anda, anda. Ngolu gado 10tangko apí doka, aipé konola. Odokké so ngolu supak jirai gela, apí doka 10tangko. Ngo tinjon tani ko doka ngo, aro ngo ajon ektangko, aro ajon ektangko doka ngolu. Odokké, kinma, desong kinma, supak dukani sama dekhai bidung hali dukani. Kate lolang ko. 1 ghonta lagi kabong. Ek tani rokhilu ha, komse kom 12ta 1ta épé. Sappung tani dém lupo sopam namang kidung. Sadung pun kangke baru, ngo gubodong apí doka. Kai ba kolop gen? No kolop gen? Roing. Roing pé ya? Oke, Roing gitu. Oh, no kolop gen? Sinal. Sinal oke. Ayo, ayo, ayo. Nolu ka kolop kan sir? Paglam Tiniali. Oh, kolop gitu. Oh, Silapathar gitu. Silapathar gitu. Ayo ngul. Sedung kangkan kangkan na mumbura buari. Oke, ayo nolu kolop gitu. Silapathar gitu. Oke, kolop gitu nolu. Paglam Tiniali gitu. Oke, nolu meeting gitu ne boleh. Ayo, baru, baru ríksulap. Ayo, to Arunachal mumbura buari dung he, arík gípam na. Nolu kolop gídon? Arík gídon na? Kolop kana? Tiniali tapi okol arík dan? Tengabari. Oh. Oka arík gídon nupa? Peret gídon. Peret gídon. Oh, oka aidung i. Ayo bilang deh. Hello, Popita. Aidon. Aidon. So, supak ngolu adha rasta so petrol adaila ngo adon dokké. Sé kato bulu petrol adaila. Ngoluk bike dokké lapam nama dung. Tapi moni. Adam kami nak mona. Sé kato kalil mutung apa? Empty kai. Empty kan? Lu ham ekdom kato ka. Siku tolong. Hai dost, বঢ়িয়া জেগা এই। বঢ়িয়া জেগা। Sé ngok dost bí. Ano dole, ano dole. Bí, ngok video kan ini apa dole, bangsa kalau. Orang ke dost. Kalau gen lagi. Moni supak Pasighat pé Ranaghat hoi, moni product ko amna ma tumai product bechelei kaboi. Moni Jonai gílapé, Jonai gíla, Jonai gílapé, Jonai gílapé, Jonai gílapé, moni Jimo gílapé. Jimo. Jimo bokké gíla langkula. Ngolu Jonai so ako program do dulangkupa. Dekhai biyé upor sokké, kangkítoka, sé Ranaghat sé. Pura ekdom pura nyem orok kang upak. Nolum opan aomé nolum dekhai pamna modung kangkílangka. Odokké luposukké bím ngo aidun aiman émna. Bím ngo agor dokké phone adungai. Odokké next video do ngo bím Ronju mé dekhaiyé. Ronju bro mé. Singa Ronju bro mé dekhaiyé. Upak ngo. Sé ngo Mising ora lok gíla. Upak ngo mapin ko dobo pamna bím bulu. Kangkíto. Noming keserang ni. Oke, bro. Apa? Aila dung, aila dung. Aila dung. Odokké upak holok gíyéna? Supak ngo sé bulu gela gabo pé. Ngo ajoné ké mane rest lama bindung koyu gabo mane ngo bolu ngo. Ajo ko rest bo pé. Ngo apin dém oinu jaga lo dokko dung, kintu olo ararung olo ngo doka émna ngo doka. Olo kaipé tasty dagai. Tar mane asorit na agom dokkon, mane siddíné hajar hajar jon nok légapé je odok kídíko gai gainé keriya lo ingém kanggela sin mane odok kídíko de tasty pé bonai dak, ma kosom. Randoni kídí démpé dhonyobad. Odokké ngo Muhammad luposé, aru ekta ngo sugam ngo interview layé baru. Sugam na ngo yampa lagom ei. Oh, sorry ai. Sorry ngo. Odokké, donam tinam dé doto mui. Donam tinam doto. Gíné tani doma tinam lo tu si sipagé yé. Aiyé na baru dé. Aiyé. Time dé manage mane ngo sob gípam na, okai ta do ngo darop dung. Ro 2ta do ngo darop gela ursuka. 2ta do. Ma kosom. 1 minute. Hey, I don't know. I don't. Nolu. I don't, I don't. I don't, I don't. I don't. Nolu. সময় দিয়াৰ কাৰণে মা কসম, no cup নাই। Odokké kapé, nolu? Pura busy dé ngolu okai. Opan ao. Mane Jonai so. Opan ao apé angin dak. Opan ao apé. Opan ao, ngolu bro. Nolu dur ke bondhu? Ngo yampo dupa, yampo tu kum, adai yampo. Rong pai ko. Silo aipé mabo dung, Golden Jubilee kangkol gíta. Aru aipé siyum somanya, apínga gílangka, apínga soya siyum gan moi, apíng moi mane pura phurti. Moja. Odokké takam Golden Jubilee gíné odokké gíla mane appíng kumsudung. Sé Mising Régam YouTube channel so, vlogging ém sin kapada, odokké interview ém sin kapada. Émpila ngo nolu appíng lopé ngo request bidung, bík phalor pora ngo request bidung je, ngok channel ém kané ba Mising Ao channel ém kané, appíng channel ém kané kídí dé, sé Mising Régam YouTube channel sém subscribe gela, like gela, share bilangka émna, nolu appíng lopé ngo tungku tungkul kumpa. Moi horiya to ko na, ekdom nom.